Hauzik mayamgi mafamda khudol tamjari Phunnga wari so Lonsinduna thambi Keina. Thaina mamangaida ningthau ama palami. Ningthau adu macha amatta yauramde aduna nungaifam khanglamde. Ningthau oibagi athra thoktre khanduna laining khrage haina leple. Aduga lairembi imabu ningba hauraki. Saba thakpa khangdana lairembi ima ninglakpana sahi ahum mapung pharakle. Nongmadi ningthau adugi mamangda mahakna ningjaribi lairembi ima adu phonglai aduga hairei. He ningthau nangna aibu ningjaba si uraga ima pele. Nacha nupi masak matau yamna phajabi ningthijabi ama pokcharo hairamlaga lairembi adu mangkhre. Ningthau adu mikap thorakle khudakta magi nupida paw adu tamjai adubu mahaki loinabi adu laitin kaya thajadaba misak ama oirami. Mangi wabu hairamlaga ningaidana tumduna laithokre. Maharani ki mawong mataudu ubada ningthau adu yamna nungaijaramde. Tasengbadi Maharani adusu mamitta macha udabaduda mathwai yamna wajarami. Nongmadi ikhang khangaudana Maharani adu mirole. Maharani miron bagi paw adu ningthau adusu tare. Ningthau adu nungaibagi ngamkhai leiramde. Ima lairembibu hainingai leitana thagatjarami. Matamdi haukiba khanghaude Maharani adu masak matau phajarabi Keina ama phangjari. Keina adu nongma nongmagi chaukhalaktuna leisabi mapung phare. Matomda pokpini haiduna karida soikigani khanduna yamna cheksinna luna chana taujarami. Nongmadi ningthau aduna machagi dasa langban yenglage ningle. Aduna laibak aduda leiba aphauba panji ama kaure. Panji aduda machanupigi maramda aphafata kupna yengbiyu haiduna ningthau aduna hairei. Keina adubu kaushile aduga panji adugi mamangda phamhalle. Panji aduna Keina adugi makhuttu paiduna yenglei. Kupna yenglaba matungda panji aduna hairei. Tabiyu ningthau magi dasa langbandi thoidokpa leite adubu awa maisa khajiktangdi leire. Ningthau aduna kari awa maisa langgadabano hanglakpada panji aduna magi punsi lepun oigadaba nupa adugi maramdani. Ningthau aduna karamba miyoino khangba ngamgadra haiduna hanglai. Panji aduna matik magun yamna leiba lanmi ama oigani. Ningthau aduna sauduna kari haiba lanmi amada phare panji nang yauro haiduna chatlankhre. Ningthau aduna sauna asukwana pokchaba ichanupibu lanmi amada thajaba haibadu aina hingliba makhaidi oithoktabani. Asum tauduna karisu lanjadrabi Keina adubu kanasu changba ngamdraba ka amada so Lonsinduna thamnaba manaisingda yathang pire. Paw adu Keina aduna su tare. Mapabungi yathang aduda masu yamna ngaklami. Mapabungi yathang matung inna karisu haijaba ngamdana ka aduda leiba taki. Nongmadi leibak amagi lanmi ama lam koiba laklami. Lanmi adu aduki matik mathauna yamna leiba hai singba ama oirami. Lanmi aduna asum lakpada numit tasinkre. Manak aduwaida leiramba yum amada changduna yum asibu kana kana leibage haiduna kaurei. Ngaihak leiraga yum adudagi nupi ama thorakle. Aduga ibungo nahakpu kanano mafam asida matau karamna. Lanmi aduna aihak leibak amagi lanmini lam koiba lakpada numitsu tasinkre. Ngasi ahingsimadi mafam asida changjafam lauge haiduna changjare ibani. Nupi aduna yani yani leibiyu haiduna yum aduda pushile. Nupi aduna ngamjaba araiba chana thaknaba langduna seba taurami. Lanmi aduna hairei naikhoigi leibak asi pukning huningai oiba mafam yamna lei. Nupi aduna hoi hoi ibungo. Nupi adu hai yamna singba amadi phattaba nupi ama oirami. Nupi aduna lanmi aduda aina pangthokpa ngamdaba thabak amakhak lei
masi nangna khara pangthokpiyu aihakti hakchangchi yamna sole aduna thabak asi pangthokpa ngamdre haiduna haire nupi adugi wadu tabada lanmi aduna thajarami aduga hanglei kari thabakno aibu pangthokjau hairiba nupi aduna makha tarei mafam asida yamna nakna chingamagi manungda sana ngakta leiba surung ama lei surung asigi manungda changlaga chauraba yumama thengnagani yum asibu lin achauba amana ngaktuna leibani yamlaba sana sing amadi yumadu lin adugini sana sing adudi araibani khwaidagi maman yamlaba posak ama magi manakta leibani posak adu puraktuna aingonda sinabiyu madugi matungda maram sing adu ai nangonda haigi lanmi aduna ngasidi thengle hayeng oina chacharage hairamlaga tumkhre nongalaga lanmi adu surung adu tamna chatkhre phajana cheksina chatlu hairaga nupi adudi leihore pot adu magi oirani khanduna yamna harauna leihowi lanmi aduna khara chatlaga hairiba mafam adu yaure aduga surung manungda changkhre surung manung hek yaubaga achauba yumjau ama thengnari yumjau adugi manungda yamkhraba mapunchida mukta ukhidraba sana mapai mapai thengnarami lanmi aduna nupi aduna matau karamna mafam asi khanglibano asum khanna khanna mana hek ngamliba makai sana sing adu magi khauda hapchilami ngaihak leiraga ahoba makhol ama tarai mamai leithoktuna yenglubada chauraba lin ama leirami lin adugi mamaina lanmi adubu thombada lanmi adu paithoktuna tare lanmi adu yamna saurami aduga lin adubu hatlage haiduna khalami lin aduna lanmi adubu lakadabagi makok adu pasilakpada lanmi adu phan launa chongthokre lin adu chauraba yumbi amada makok lesinduna taduna leire khudak aduda lanmi aduna changsinduna lin adugi makok tuda nungna sugaiduna hadokle aduga mayada umliba posak adu lauthokle posak adu puduna nupi adugi mayumda lakle nupi aduna mabu ngaiduna leirami posak adu mangonda piyu hairabada maram hayu natrabadi piroi haiduna lanmi aduna hairami nupi aduna nangna posak adu piyu yadrabadi laibak adugi ningthauda haidokani hairei naha yamna phattaba nupini haiduna nupi adubu lanmi aduna thangna kaktuna hatokle lanmi adu khudak aduda mafam adu thadoktuna atopa laibak amada lakle asumna lakpana so Lonsinduna Thamkhrabi ras Keina laibak adu yauragle karamba laibak no khanduna laibak adugi mafam khuding chattuna yengbada numit tasinkhri mahak mafam amada ahing adu lele lanmi aduna tumduna lairibadu hanubi amana urami hanubi aduna manakta changsilaga ibungo nahak pukanano laibak asigi mi sumande asumna haibada lanmi adu mikap thorakle lanmi aduna iben aihak asi lam koiba lakjabani matam khara iben gi yumda leihanbiyu hanubi aduna hoi phare haiduna imungda pusile magi chana thaknaba piraga potharo hairamlaga hanubi adu thokre ngasai lanmi aduna purakiba pot adu munna yengduna leirami aduga karisu kanadaba potni haiduna lamthoi ngaihaki matungda maikhu karai maikhu maraktagi hingchaba ama thoraktuna kari apamba leibage takpiro haiduna hairei lanmi aduna haujiki oinadi aigi apamba karisu leite posak asi kanafam khangdabadagi langthokpani hingsabaduna sauna mi kana matana tauba ngamdaba thabak khudingmak aina tauba ngammi asi hairamlaga hingsabadu mangkhre lanmi adu nupi aduna pot asigi kanafam haidoklamdabagi maramsu khangli asumna khanduna leiringai hanubi adu lanmi adugi manakta changlakle hanubi aduna ibungo iben wa haige munataw laibak asigi ningthau amadi ras Keina maramda lanmi aduda hairami lanmi aduna ningthaugi wakholona dubu yaninglamdi lanmi amabu yamna hanthana khanba ubada yamna sauninglami
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯪꯊꯍꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯕు ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯕु ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ? ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ, ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯥ ꯂꯩꯁꯥꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯦ, ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯎꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯒꯗꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯖꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖ ꯀꯩꯅ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ, ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯏ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯁꯤꯡ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
Achan miran naidana wayel pathap chatharami. Mahaki laibak miyamsingna kari kari pambage haibadu khangba ngamnabagidamak mahak yamna toina magi masak lotladuna mafam sinba thungna koina chatlami. Nongmadi mahakna yum amagi manakta phauduna asum chatpada yumdugi manungda nupi macha kharana wari sanaribadu tarami. Makhoi machin manau ahumni mache ahladuna hairai. Ai ningthaugi pujari aduda luhongba phangjarabadi aina chaning ba khwaidagi hauba singadu nungtigi chagani. Mache yaimaduna muk hairai. Aisu ningthaugi lanthum senaba nupaduda luhongba phangjarabadi aina phajaba makhal makhalgi phirol sing set chaduna phajaraba yum amadasu leigani. Iton tonbi manau nupi adudi karisu haidana tuminna leirami. Maduda machi ani aduna mangonda hanglai. Karigidamak nangi aningba apamba singadu aikhoida phongdoktribano. Haujik phawba mahak tuminna asum leirami. Hanna machi ani duna magi aningba apamba singadu hairo haina taksilami. Machi singduna hanna taksilaklabada khangba ngamdraduna mahak mamai thangda hairai. Aigi aningba apamba singadu haijau hairabadi aidi ningthauga luhongningi. Adu oirabadi ai lairembi oiragani. Mana magi laibak ngakpada ainasu mabu mateng panglagani. Makhoi ahumna ngangnariba khudingmak ningthau aduna loina tarami. Ningthaudu magi konungda amuk tanna hankhirami. Mathangi numitta ningthaune magi pujari ni aduga magi lanthum senaba adune makhoi ahum luhonggadawriba borgi phijol sechillaga nupi macha sing adugi yumda laklami. Nupi macha sing adu makhoi na pamjaba mana ningjaba nupa sing aduda luhonglami. Makhoi ahummak magi nupa sing adugi mayumda pukhirami amasung nungaina palami. Adumoinamak matamna asum haukibana machi ani aduna lairembi oiribi manau nupi atonbi adubu kalakpa horakle. Maramdi manau nupi atonbi aduna machi ani dugi laijariba khudingmaktagi yamna hena lairami. Matam khara lairagadi lairembi adu macha nupa ama poklami. Maduda magi machi anidu magi seba taunaba manakta lairami. Lairembina magi machadu uba phangdringaida machi aniduna angangdu lona lauthoklaga angang adugi mahutta haudong macha ama thamjilami. Makhoi anina lona angang adu laibakna saba chapu amagi manungda hapchinduna turel amagi ichelda tauthahanki. Lairembina haudong macha ama pokpagi paudu tabada ningthau adu ngakpada khamthengli. Lairembi adu kap tuna numit kayani marom lelami. Asumna chahi ani hokre lairembi adu macha nupa amaga muk pokle. Magi nungsiraba macha adu uba phangdringaida machi ani duna lona laukthokre. Makhoina angang dugi mahutta uchek ani khak thamjilami. Mamangda tawkhiba dugumna angang adu laibakna sabwa chapu amagi manungda hapchillaga turelda tauthahankre. Ningthau amasung lairembi adu makhoigi phatraba uhaidrabagi masak oiraba laibak thiraba thaudoksinga sida ningba kairami. Sahi ani lairaba matungda amukasu lairembi adu macha amasu amuk pokle. Handakti nungsirabi nupi macha oirami. Handamuksu magi machi aniduna kana khangdringaida angang adu lona lauthokre. Madugi mahutta makhoina lai phadibi ama thamjilami. Amuksu hanna makhoina angang adu laibakna saba chapu amagi manungda hapchilladuna turel aduda tauthahankirami. Lairembi aduna ahumlak suba dusu angakpa mina amuk phawba taunadaba angakpa macha ama pokpagi paudu tabada ningthau adu yamna warami. Laimarembi du phatrabi heloi ama soidana oiramba tare haina mahakna khalli. Maram masina mahak makhatana amuk sangthana khangduna laithokpa ngamlamde. Mangondagi lapthoklage lepladuna ningthauna mabu konung thadoktuna satkinaba yathang pirakle. Marai bakthirabi lairembi adu konung thadoktuna lapna chatpa natana karisu upai leitre.
Mahakna thaplaba khungang amada laktuna khangpok sang amada leirami. Magi damaktani haiduna mabu yengsinbinaba kana amatasu leiramde. Maram asina mahak chaknibi ama oina leiri. Leibakna saba chapuda haptuna turelda tauthahankiba angangsingdu amata siramde. Turel adugi mamai waida lainingba nupa ama leirami. Ahanba angang adu sapu adugi manungda haplaga turenduda tauthahanduna lakpa matamduda mahak turel adumaktada iruzaduna leirami. Tautharakliba sapu adu mahakna khungatle. Sapudugi manungda pokpada ngairiba nungsiraba angang ama yaurambadu urubada mahak pungak-ngaklami. Lainingbadugi masamaki macha amata leijaramde. Maram asina mahakna angang adu mayumda purakladuna magi nupigi matambakta thambirami. Mahakna hairami yengu taibang mapuna aikhoigidamakta icha nupa ama pibirabani. Aikhoina mahakpu chaunaba cheksinna yokkadabani. Asumna lainingba amasung magi nupi makhoi anina angangdu chaunanaba yokle. Mahaki maming Thouba haina kaurami. Sahi ani haukhre. Anirak suba oina angang amasu sapu amagi manungda yauraduna lainingbaduna iruzariba mafamdu tamna asum tausilaklami. Mahakna angangdu laukhatlaga harauna mayum maikei tamna chenkirami. Mahak amasung magi nupi makhoi animak atopa angang amaga amu phangzabaduda haraujarami. Makhoina mahakpu Yaima haiduna kauri. Lainingba adugi nupiduna mangonda hairami. Aina khanjariba asina chumlabadi aikhoigi icha nupi amaga soidana phangkhigani. Chahi ani amaga amuksu haukhre. Lainingba aduna turel iruzaringaida ahum suba angang adu ma tamna tausilaklami. Mahakna angang adu puraduna chelakle. Magi nupigi manakta changsillaga hairami. Nangna ningjaribadu chumle. Nangi nacha nupi haibadu sida leirese. Lainingba amasung magi nupidu ngamkhai leitana haraure. Makhoina nupi macha adugi maming Thadoi haiduna kauri. Lainingba adu inakaira khunba miyoi ama oirami. Mahakna angang ahum adu ningthijana mahai masing tamhanbada akhakpa leitana hotnarami. Nupa macha ani adu masak matau phajana chung phiral charaduna ham launa chawkhatlami. Nupi macha adusu sakchu helabi ama oirakle. Makhoi ahum amaga chana chinana nungsina leiminarami. Haujikti lainingba amasung magi nupidu ahan oirakle. Matam khara leiraga makhoi animak taibangpan thadokkhre. Angang ahumdu makhoi khakta tarak lehaurami. Haujikti makhoi masana masabu yengsinjaba natana makhoibu yengsinbinaba kana amata leiramde. Makhoina leiriba yum adu yamna chaurami adubu yumdu malle. Maram asina makhoi masel anauba phazaraba yum ama sadoklasi haina khanari. Makhoi ahumna konungmuk chauraba phazaraba yum ama sari. Yum adugi manungda phazaraba pot kaya marum mafam chana thamlami. Yumdugi akoibadasu phazaraba machu kaya marumgi leising thaduna makhal suna sathalami. Nongmadi lamboiba makhak Thouba Yaima amasung Thadoi yumduda laklami. Makhoi ahumna mahakpu harau tayamna okle. Ikai khumnaba utladuna makhoi ahumna lamboibaduda khurumjarami. Lainingba lamboiba aduna makhoi ahum adugi phazaba amasung taubimal khangbagi mataududa mabukningda penjakhi. Mahakna makhoi ahumdu thagatlami. Makhoigi chauraba sumatningai oiraba yum amasung phazaraba leikol aduda ngakladuna pukning changna mitpham hongba ngamdama makhai yenglami. Lamboibaduna hairei nakhoigi tangai phadaba khudingmak loina leiredana adubu amatangdi yaudri. Mabung ani amasung machal atonbi makhoi ahumna lamboibaduda hangajarami. Watliba potu karino takpiyu. Lamboibaduna paukhumbirami. Mafam asidagi yamna lapa ching ama leibani. Ching adugi matonda sanagi u pambi ama haubani. Udugi matonda tenawa ani khak tongbani. Madugi tenawa ani adu nakhoigi yum asida purau
Madu taurabada nakoi mapung phana santi phangani amasung nungai yaifana pangani. Mabung ani amasung machal aduga makoi ahum lamboibaduna piriba pautak adu pukning changna cheksinna tarami. Lamboibaduna makha chatharai. Ching aduda karuba aduga tenawa ani du puraga lakpa haibasi thauna yamna leiba mathau tai. Atopa khudong thiningai oiba wafam amana nakoina tenawa ani du pharaga aduga yumda halakpa matamda kaidaunungdasu tunghanduna yengthokluba yade. Karigumba yengthokluba thoklaba khudak adumaktada nahak nungjau ama onkragani. Lamboibaduna makhoi ahumda magi yaifam mangol du piramlaga mafam adu thadoktuna chatkre. Thouba ihan hana tenawa sing adu lawba chatlami. Mahakna numit kayani marum asum chatladuna chingdugi matol yaunanaba kakhatlami. Mamai thangda mahak ching adugi chingdon yaure. Mahakna sanagi upambi adugi masada tenawa ani aduna tongduna leibadu thengnarami. Mahakna sanagi upambi duda kakhatladuna tenawa ani adu pharami. Tenawa sing du puraduna Thouba mayumda halakpada ikhang khanghaudana hauraba khonjel kayana tunglomdagi mabu kaurai. Maduda mahakna tunghanna yengthoklami. Khudak aduda magi masa pumnamak nungjau ama onthokre. Tenawa sing adu paikhraga sanagi upambi aduda amuk tongkhirami. Numit kayani marum haukre. Thoubana halakpa kauba maraitrabada Yaima tenawa sing adu laurunabagidamak amasung Thoubabu kari thaudoksing thokhrabage haibadu khangdoknabagidamak khongsalaklammi. Adubu Yaimasu magi mayambada tamlamba laibak adu mangondasu chap chana nanglami. Mahaksu nungjau ama olami. Thadoina magi mabungsingna halakpadu asum ngaiduna leirami. Adubu halakpa kauba marai khidre. Mamai thangdadi mahak masamak hekta machatlage haina leplami. Mahak masamakna nupagi pijol singdu masada sechinjaraduna khongsanba haurakle. Numit kayani rom matungda mahak chingdol adu yaurami. Sanagi upambi adu thengnare amasung tenawa sing adu pharami. Thadoina sing adudagi uchek sing adu puraduna kumthaba haurakle. Ikhang khangaudana mahakna ahoba khonjel amana kaubadu taraklami. Khonjel aduna kaurami Thadoi adubu Thadoina tunglomda sukyeng yengthoklamdi. Lamboibana hairamba wafamsing aduda natana chingdudagi thuna prap kumtharakadabani haibasing adu amatta chithadana ningsinglami. Magi matungdagi khonjel kaya marumna lepa leitana hauna lauba hauраklami. Thadoi amukta halakho. Adubu Thadoina magi matungda lauri khongliba mayamsing adu karimata tasinaramdi. Mahak tunghanna sukyeng yengthoklamdi. Mahakna tenawa sing adu chetna paiduna mayumda prap laklami. Thadoina ching adugi chingkhong yaurakpa matamda mabu lamboiba aduna ngaiduna leirambadu thengnarami. Mahakna hairaklammi nahaksi malem asida leiribasing asidagi khwaidagi hena thauna phabini. Thauna pharaba nupa macha kayana hotnabada maithiduna tokhraba thabaktu nahakna mai pakle. Adudagi amuk lamboiba aduna magi matungda singdugina chingthakta saithoktuna leiriba nungjau sing aduda khudombiduna thilladuna hairaklammi. Masigi senglaba laigi ising yauraba patra asi lau aduga nungjau sing asigi mathakta ising khara khitpiyu. Asi hairaga patra adu Thadoida piraklami. Thadoina lamboibadugi ising adu lauraga nungjau sing adugi mathakta khara khiklami. Mana asum taubaduda nungjau sing adu mangkhiduna nupa macha kaya onthoraklami. Makhoi sing aduna magi makhong konduna taubimal khangba ucharami. Thadoina makhoigi punsi singdu hanagi phibamda amuk hanjan hanbibagi damakta taubimal khangba wahai phongdoklami. Makhoi sing adugi marakta mabung Thouba amasung Yaima yaurami. Thouba Yaima amasung Thadoi ahal oiraba lamboiba adugi kainabagi yathang lauraga mayumda halakle. Makhoina tenawa sing adu sanagi ponda thamle. Makhoina cheksinna yengsinbiduna pija pithak taurami. Tenawa sing adusu makhoibu
tongan tonganba hiramda pautak piba haurakli. Nongmadi tenawa aduna makhoida khangpok sangamada wana hinglibi lairabi nupi amana lairibadu makhoigi yumda puraknaba hairami. Tenawa aduna mahakna lairiba mafamdusu takpirami. Tenawa adugi pautak matung ina makhoi nupi adu makhoigi yumda purakli. Tenawa singduna hairei mahak asi nakhoibu pokpiba nama amagum seba ningthina taugadabani. Mahaki awat apasingsu cheksinna yengsinpigedabani. Makhoina tenawagi pautaksing adu ningthina laure. Lairabi nupi adusu makhoigi mama amagum makhoiga nungaina leiminare. Nongmagi numit amada tenawasingduna makhoida phajaba chaklen ama sinnanaba haire. Ningthauchu chaklen aduda yaunanaba chebau pikho haina pautak pirami. Chak ensang matau karamna thong thakani ningthau amasung magi mi seba taugadabagi mawongsing chap chana tenawasingduna hairami. Makhoina achauba chaklen amagi sem sare maduda ningthau amasung magi maruoiba miyoi kaya marum sebau pirami. Ningthau amasung lenglakliba angam mathau pumnamak aduna yaurakpa matam aduda machin mana ohumduna taram taram okle pumnamakpu ikai khumnaba utlami. Yamna thuna chana thaknaba matam oirakle. Thadoi lengbirakliba pumnamaksing aduda chana thaknaba siliba ka adomda lengsilasi haijarami. Tenawa ani aduna puan adugi manungdagi sili langliba amasung sari thakliba sing adu yenglami. Thadoina lengbirakliba pumnamaksing adu mafam chana chana phamsingda phambinaba haijere. Adubu ningthau adudi akhannaba mafam amada chabinanaba haijarami. Chana thaknaba sing adu semba haure. Ningthau adugi chana thaknaba sing adudi sanana saba pukham tengota haplami. Ningthauduna mathel amadagi mathel amada mathang mathang chanaba hotnarami. Adubu mathel lukoi khudingmaksing adu nung macha mayam ama yauduna leirambadu thengnabada pungak ngaklami. Mahak mathel amatasu chaba yadre maduda ningthau adu yamna sauhalami. Ningthau aduna phuk haugatuna Thadoi amasung magi mabungsingda mamit khana yenglaklami. Ningthau aduna laurai. Ningthau amagi chana thaknabada nung machasing hapchinduna ikaiba piriba nakhoi kaya yamna nathauna leibano. Madugi paukhum kana amatana piba nangdringai tenawa amana wangangba haurai. Tenawa aduna hairei iningthau ibungo nanaina khurumjari. Ahanbada aikhoina hangatchagadawriba asi paukhum hana pibiyu aduga madugi matungda aikhoi adongi paukhum soidana pijage. Wadu tabada ningthau aduna tenawa aduda yamna ngakna yenglami aduga hanglami. Nakhoina hangninglibadu karino hairo. Atopa tenawa aduna hanglami. Masada sadong panba aduga hakchangda I chenbi nupi amana haudong macha uchek macha ani amasung lai phadibi ama mathang mathang pokpa asi oithokadra. Mitna kupagi manungda ningthau aduna chahi kharagi mamangda magi nupi lairembina ahanbada haudong macha ama adudagi uchek ani amasung lai phadibi ama pokhibagi pau mangonda tamlakhiba adu ningsinglaklami. Haujik tenawasing aduna hairibasing adu achumba ngaktani haibadu mahak ikhang khanghaudana khanglaklami. Asigumba wafamsing asi nupi amagi mafamdadi oithokloraidaba ngaktani. Yaroi ningthauduna paukhum piraklami aduga makha taraklami. Madugumba thaudoktu oiba sungya yaroi adubu achumba wafamdudi aingonda sengna khanghanbiyu. Sahi kharadugi mamangda kari thaudokсing thokhrabage. Tenawa aniduna ningthau aduda magi machasingna pokhibagi amasung hundokhibagi warising adu sitna loina tahalami. Tenawagi warising adu tarubadagi ningthau adu yamna ningamlaktre. Machasing adu uningbagi maichakna chaklami. Maral karisu leijadrabi magi lairembibu tanthokpigiba pumnamaksing adu mamitta sangsang urakle. Makhoising adu ningsinglaktuna mamittagi mapi sintharaklami. Macha uningbagi wakhalna ngauraduna tenawasing aduda onsilaktuna machasing adu leiribra natragra leitrabra haibadudi khanghanbiyu haijarami. Mayam pumnamakna ngangnariba wasingdu tabada ningthauda mu tenawada mu yengnaraklami. Tenawasingduna hairei
Nangi nachasingdu ngasi mafamsida tekta kaidana lairi. Makhoi atai kanasu nate Thouba, Yaima Amasung Thadoi ni. Makhoi adu magi machani tarabada ningthaudu harau mankhraduna chenchillatuna Thouba, Yaima Amasung Thadoi bu chejet konsinjarami. Ngaihak asum leiraba matungda mana tanthokhraba magi laimarembi bu ningsinglaktuna kaplami. Mana amuk tenawasingduda onsilaktuna hanglami. Aina pangbadagi lapna tanthokpikraba mara laijedrabi aigi laimarembidudi kadaida laikhrabage amukta takpiyu. Tenawasingduna paukhumbirai mahaksu mafamsida magi machasinga punna laiminari. Laimarembidu makhoiga loinana mafamduda punna laiminari haiba tabada Thouba, Yaima, Thadoi amasung ningthau makhoi pumnamak pungmak ngaklami. Makhoi machin maupa ahumna imungda kanna chenchinkhirami. Tenawasingi pautak matung ina makhoina khangpok sangamadagi mayumda purakhibi nupi adu puthorakle aduga hairei. Oiningba amasu oisanu nahakse aikhoi pumnamaki thangai hek sengba matam chupagi ima haibadu oiramle. Wafamdu tabada laimarembiduna magi machasingdubu setna konsinbirami. Nungaibagi pina nupidugi mamittagi sintaraklami. Ningthau aduna lairembi adune makhoigi machasingni magi mayum konungda puraklami. Sahi kharagi mamangda ningthaubu namthak tawduna lairembibu awafamda tahankiba khujil thawrang sinkibi machi ani adu chairak piduna kaisumsangda thamkhirami. Numittugi matungdagi ningthau lairembi machasinga loinana konungda nungayai phana pankirami.